Iga ökosõdalase vaenlane number üks on plastpakend. Nüüd on viimasele sõja kuulutanud ka õilis paberitootja Kehrast. Horizon Pulp and Paper produces Sackcraft paper. We are the only Sackcraft manufacturing company in Baltics, fully integrated from forestry, Estonian forestry, to paper manufacturing. And the paper that we produce is biodegradable, fully renewable. It can be compostable, it can be recycled, as well as it is reusable. Enam kui pool kogu investeeringute mahust on läinud tehase keskkonnasõbralikumaks muutmisele. Kasutatakse ära kogu puit. Uutel tootmisliinidel valmivad pakendid on aga mõeldud just selliste toiduainete jaoks, mida praegu meie kaubandusvõrgus veel plastpakendites serveeritakse. A renewable energy share in our mill is 80% of the total energy that we are consuming. Horizon ekspordib üle 97% oma toodangust ning Kehrast pärit jõupaberit kasutatakse ehituses, põllumajanduses ja toiduainetööstuses üle kogu maailma. We sell our product in 74 countries, practically in every continent other than Antarctica.